Prezidente Repúblika husu governu atu investe maka'as iha área edukasaun no hadi'a infraestrutura eskola sira iha territóriu nasionál. Liuhusi diskursu iha serimónia graduasaun ba grau bacharelatu ensinu báziku no mós lisensiatura edukasaun husi Institutu Katólika Formasaun Profesores Baucau, Prezidente Repúblika José Ramos Horta husu ba Ministériu Edukasaun atu hadi'a kondisaun infraestrutura eskola sira iha rai-laran, nune'e kanorin sira bele hala'o estudu ho di'ak. Ramos Horta afirma edukasaun nu'udar setór ne'ebé importante liu iha nasaun ida, tanba ne'e presiza investe maka'as. Ha'u husu, ha'u halo apelu ba governu. Favór, tenta iha mandatu ida-ne'e, hadi'a liután kondisaun iha setór edukasaun. Iha infraestruturas, infraestrutura inklui eskola, saneamentu, bee moos, transporte, portantu, estrada rurál, merenda eskolár ba labarik sira-ne'e. La iha setór rua ke importante liu duké iha rai ida-ne'e laran duké edukasaun i saúde. Númeru 1 mak edukasaun. Se ita-boot sira, ita bá karik ba Finlándia, husu ba populasaun, opiniaun públika, ba povu iha ne'ebá, profisaun ida ne'ebé mak sira respeita liu. Sira hatete mestre sira, profesór sira. Númeru 1. I ita haree ke Finlándia, rai ida modelu númeru 1 iha mundu, iha buat barak, inkluindu iha setór edukasaun. Ita haree rai sira ne'ebé susesu boot, Singapura ou Ruanda, i rai ne'ebé, iha Costa Rica. Klaru, iha razaun seluk. Dame tenke iha, estabilidade tenke iha, maibé investimentu maka'as iha edukasaun. Ita la tau investimentu maka'as iha edukasaun, Timor sei la bá oin. Imposivel. Daudaun ne'e Ministériu Edukasaun planeia ona atu harii aula 1000 liu ba eskola sira iha territóriu nasionál ne'ebé sei menus aula, no mós reabilita eskola balun kondisaun ladún di'ak. Ekipa kobertura, GMN.